to the city streets, we began to feel. Marechal Deodoro é um município do estado de Alagoas. Foi a primeira capital de Alagoas e a cidade onde nasceu Manuel Deodoro da Fonseca, marechal do Exército Brasileiro que proclamou a República e foi o primeiro presidente do Brasil. O município faz parte da região metropolitana de Maceió. A população, de acordo com estatísticas do IBGE em 2022, foi de 60.370 habitantes, sendo a quinta cidade mais populosa de Alagoas. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, we'll never have regret.